gracias. Me alegro de poder comenzar con este tema tan importante para nosotros. Vielen Dank. Ich freue mich heute, dieses ganz sehr wichtige Thema für uns anzusprechen. ¿Cómo leer la Biblia? Ese es nuestro tema de hoy. Wie die Bibel lesen, das ist unser heutiges Thema. Debemos tener presente que... Discúlpenme, ahora sí. Que la Biblia, si bien es un libro que podemos tener entre nosotros, como cualquier libro, es un libro especial, porque es la palabra de Dios. Also wir müssen im Hinterkopf behalten, dass die Bibel nicht nur ein normales Buch ist, wie jedes andere Buch, was wir haben, sondern es ist ein besonderes Buch, es ist nämlich das Wort Gottes. Y es un libro que contiene 66 libros, esto debemos tenerlo en cuenta. Das Buch besteht aus 66 Büchern. Y fue escrita en un transcurso de 1500 años. Und sie wurde geschrieben über einen Zeitraum von 1500 Jahren. Por más de 40 autores que vivieron en distintos lugares y en distintas épocas. Von mehr als 40 Autoren, die an verschiedenen Orten und an verschiedenen Zeiten gelebt haben. Entonces, a pesar de todas estas características, podemos ver que la Biblia es un libro especial que nos refleja realmente su esencia, porque es la palabra de Dios. Und daran sehen wir an diesen Besonderheiten, dass die Bibel wirklich ein ganz besonderes Buch ist. Es ist das Wort Gottes. Y bueno, a veces nos encontramos con pasajes que no son tan fáciles de entender. Ja, und manchmal gibt es Abschnitte, die nicht so einfach zu verstehen sind. ¿Qué hacemos entonces? ¿Cómo leer la Biblia? Eso es el tema de hoy. ¿Cuáles son los principios para poder leer correctamente la Biblia? Was tun wir dann? Und genau darum geht es heute. Was sind ein paar Prinzipien, die uns helfen, die Bibel zu verstehen? Bueno, el primer principio que debemos tener en cuenta, que es el que tendríamos con cualquier otro libro, es este. Nunca debemos aislar un versículo de la Biblia de su contexto. Eines der wichtigsten Prinzipien ist, genauso wie in jedem anderen Buch, ist, dass wir nie den Zusammenhang außen vor lassen müssen. Wir dürfen nie einen Bibelvers abgesondert von dem Rest der Bibel lesen. Debemos poder comprender siempre el contexto de ese texto, de ese versículo que estamos leyendo, poder comprender correctamente cuál es el contexto en el que se encuentra. Wir müssen immer verstehen, was der Zusammenhang ist von dem Bibeltext, den wir gerade lesen. Porque si no lo hacemos, podemos cometer errores en la interpretación de ese texto. Weil wenn wir nicht auf den Zusammenhang aufpassen, können wir sehr leicht Fehler machen in der Interpretation dieser Verse. Ahora, fíjese que cada versículo de la Biblia está relacionado, por supuesto, con un hilo de pensamiento que rodea ese versículo o ese texto. Jetzt müssen wir das beachten, dass jeder Bibelvers in der Bibel im Zusammenhang steht, in der Beziehung mit den Bibelversen drumherum, also mit dem Zusammenhang mit den Bibelversen, die davor stehen und danach stehen. A esto se le conoce como el contexto inmediato del texto que estamos leyendo. Und das nennt man den direkten Kontext des Verses, den wir gerade lesen. Por eso es importante que prestemos mucha atención cuando estamos leyendo un texto a cuál es el hilo conductor, cuál es la idea donde se encuentra ese texto. Und deswegen müssen wir sehr darauf Acht geben, zu sehen, was ist der Grundgedanke, was ist der Leitfaden, in dem sich dieser Bibelvers befindet. Y hay algunas preguntas que nos pueden ayudar, por ejemplo, a entender cuál es el contexto en el cual se encuentra nuestro versículo. Es gibt ein paar Fragen, die uns helfen dabei, diesen Kontext festzustellen, in dem unser Bibelvers steht.
¿ya? Cómo se está desarrollando la historia en ese texto, cómo nos ayuda el contexto a comprender mejor el versículo. Deberíamos hacernos estas preguntas para comprender mejor. Ja, wie entfaltet sich zum Beispiel die Geschichte, der Gedankengang oder die Argumentation? Das sind so Fragen, die wichtig sind, um den Kontext zu verstehen. Ahora, cada texto o pasaje de la Biblia, aparte del contexto inmediato, allí el texto antes o el texto después, también está relacionado con un contexto mayor. Aber jeder direkte Kontext, also der Verse davor und danach, jeder Vers ist nicht nur gebunden an den direkten Kontext, sondern auch an einen weiteren Kontext, größeren Kontext. Por ejemplo, este contexto mayor tiene que ver con el libro de la Biblia en el cual se encuentra. Zum Beispiel dieser erweiterte oder größere Kontext hat mit dem Buch zu tun, in dem sich dieser Vers befindet oder der Text, den wir lesen. O el tema también que se está tratando en ese texto. Oder vielleicht auch das Lehrthema, um das es in diesem Text geht. Por eso en el contexto mayor debemos prestar mucha atención a la conexión que tiene el pasaje que estamos viendo con todo el contexto del libro, por ejemplo. Also zum Beispiel im erweiterten Kontext müssen wir darauf achten, was die Verbindung zwischen dem Text ist, den wir gerade lesen, und dem Gesamtthema dieses Buches, was wir gerade lesen. Y claro, lo ideal sería poder tener una visión general de todo el libro en realidad, del tema general del libro. Und natürlich am besten wäre es, wenn wir das gesamte Thema des Buches verstehen würden. Por eso es muy recomendable poder leer siempre todo el libro de una vez. Und deswegen würde ich euch nahelegen, dass es wirklich gut ist, wenn man das ganze Buch auf einmal durchlesen würde. Por ejemplo, en las próximas semanas vamos a comenzar a tratar el tema de Génesis, por ejemplo, el libro de Génesis. Zum Beispiel nächste Woche wollen wir das erste Mosebuch anfangen zu lesen. Y claro, lo mejor es poder leer todo el libro para tener una visión general de qué trata el libro en general, en líneas generales. Und deswegen ist es natürlich sehr, sehr gut, wenn wir vorher dieses ganze Buch 1. Mose durchlesen würden, damit wir das Gesamtkonzept, die ganze Geschichte erstmal hören würden, den Überblick bekommen würden. Ahora, idealmente, ojalá más de una vez, sería ideal leerlo una vez, rayar las cosas importantes, leerlo una segunda vez y surgen otras cosas que me llaman la atención, marcarlo, es aún mejor todavía, sería más aconsejable. Idealerweise wäre es natürlich schön, wenn wir es mehr als einmal lesen würden, also zum Beispiel das erste Mal einfach nur die groben Umrisse verstehen und sehen und das zweite Mal dann so Besonderheiten vielleicht markieren oder herausholen. Das wäre natürlich ideal, wenn wir es mehr als einmal lesen könnten. Y bueno, hay preguntas también que nos pueden ayudar a poder entender cuál es el contexto mayor en el cual se encuentra nuestro texto. Und es gibt da natürlich auch wieder Fragen, die uns helfen können, den erweiterten Kontext zu verstehen und zu sehen von dem Text, den wir gerade lesen. Y bueno, debemos considerar la conexión también que existe entre la enseñanza que trata el texto y la Biblia entera también, por supuesto. Und es ist natürlich auch wichtig, anzuschauen, wie das Thema, also die Glaubenslehre in dem Text, den wir gerade lesen, in Zusammenhang steht mit der Lehre des Restes der Bibel. Porque la Biblia tiene muchas enseñanzas, pero no están todas ordenadas de una forma sistemática o de una forma muy alemana, por ejemplo, muy estructurada, sino que las enseñanzas las encontramos muchas veces esparcidas por toda la Biblia. Ja, weil die Bibel enthält sehr viele Glaubenslehren oder Themen, aber diese sind nicht so systematisch angeordnet an einem Ort zu finden, sondern sie sind über die ganze Bibel verstreut. Entonces, por ejemplo, respecto al tema del pecado, vamos a encontrar que muchos libros de la Biblia tratan este tema y sería bueno, si estamos leyendo este tema del pecado, mirar los otros pasajes de la Biblia que también hablan acerca de este tema que estamos tratando.
zum Beispiel das Thema der Sünde. Es gibt ganz viele Texte in der Bibel, Bibelstellen, die über Sünde lehren. Und deswegen, wenn wir so das Thema Sünde behandeln oder in einem Vers sehen, dann ist es gut, wenn wir die anderen Texte in der Bibel, die über Sünde lehren, auch anschauen. También hay algunas preguntas que nos pueden ayudar también a entender esto. Es gibt auch einige Fragen, die uns auch das helfen werden zu verstehen. Exacto. Okay. Bueno, hemos visto el contexto inmediato, el contexto mayor, pero hay otro contexto también que debemos considerar cuando leemos un pasaje de la Biblia. Also jetzt haben wir gerade den direkten Kontext angeschaut, den erweiterten Kontext, den größeren Kontext, aber es gibt noch einen Kontext, der wichtig ist, damit wir die Botschaft der Bibel verstehen. Este tiene que ver con el contexto que tiene este texto dentro de la historia de la salvación. Also das hat jetzt damit zu tun mit dem Kontext des Textes innerhalb der Heilsgeschichte, also der Geschichte der Errettung der Menschen. Usted sabe, la Biblia tiene 66 libros, como dijimos, que fueron escritas a lo largo de 1500 años y por más de 40 autores en distintos lugares, por supuesto. Also wir haben ja jetzt schon vorhin gesagt, dass die Bibel aus 66 Büchern besteht, geschrieben von über 40 Autoren, die alle zu verschiedenen Zeiten lebten, in verschiedenen Gegenden der Welt, zu verschiedenen geschichtlichen Zeiten. Ahora, lo que podemos observar en la Biblia es que Dios se revela a sí mismo y sus planes, por supuesto, poco a poco, paso a paso. Genau, wir sehen aber, dass Gott sich selbst offenbart in der Bibel, so Schritt für Schritt, Stück für Stück offenbart er sich. Y a este tiempo en el que Dios se va revelando poco a poco es lo que se le conoce como la historia de la salvación. Und dieser Zeitstreifen, in dem sich Gott zunehmend offenbart, also Stück für Stück immer mehr zeigt, das nennen wir die Heilsgeschichte. Entonces, por eso cuando leemos la Biblia de comienzo hasta fin, de Génesis hasta Apocalipsis, nos damos cuenta que el conocimiento acerca de Dios, acerca de sus planes de salvación y sus planes futuros van aumentando, van progresando, vamos recibiendo una revelación más grande de Dios y de sus planes. Also deswegen, wenn wir die Bibel lesen, von Anfang bis zum Ende, dann wird deutlich, dass die Erkenntnis über Gott, über die Pläne, über sein Wirken zu unserer Errettung immer mehr zunehmen, immer mehr werden, immer deutlicher werden. Y esto es lo que debemos considerar cuando leemos nuestro texto. Und darauf müssen wir achten, wenn wir unseren Text in der Bibel lesen. Por ejemplo, desde la perspectiva de la historia de la salvación, nosotros hoy estamos viviendo en la época del nuevo pacto. Zum Beispiel aus heilsgeschichtlicher Sicht, das heißt, aus diesem ganzen Geschehen Gottes mit dem Menschen, in der Rettung der Menschen, leben wir heute im Zeitalter des neuen Bundes. No estamos en el antiguo pacto. Wir sind nicht im alten Bund. El Salvador que había sido anunciado en el antiguo pacto ya vino. Der Retter, der im alten Bund angekündigt wurde, ist schon gekommen. Y murió y pagó por nuestros pecados. Er ist schon gestorben und er hat für unsere Sünden schon bezahlt. Y por supuesto resucitó y ascendió al cielo y derramó su espíritu en la fiesta de Pentecostés. Und er ist natürlich auch schon auferstanden und er hat seinen Heiligen Geist ausgegossen über uns am Pfingstfest. Entonces, vemos que el enfoque, por lo general, el enfoque del pueblo de Israel normalmente está centrado en el Antiguo Testamento y en parte de los Evangelios. Also im Alten Testament zum Beispiel und in Teilen des Neuen Testamentes liegt der Fokus auf dem Volk Israel. Mientras que en el resto del Nuevo Testamento, desde ya parte de los Evangelios y Hechos de los Apóstoles hasta Apocalipsis, el foco se centra de la Biblia en la iglesia cristiana. Wohingegen im Neuen Testament
also am Ende der Evangelien, aber auch von Apostelgeschichte bis Offenbarung, ist der Fokus eher auf die Gemeinde Christi. Y entre Israel y la iglesia existen diferencias importantes. Und zwischen Israel, dem Volk Israel und der Gemeinde Christi gibt es wichtige Unterschiede. Por ejemplo, la iglesia no tiene un santuario central o un templo central situado allí en Jerusalén o en otro lugar. Zum Beispiel hat die christliche Gemeinde kein zentrales Heiligtum oder Tempel in Jerusalem. O tampoco los cristianos sacrificaban animales como lo hacían los israelitas en el antiguo pacto. Und auch opferten die Christen keine Tiere, wie die Israeliten, das Volk Israel, das im Alten Bund tat. Es por eso que debemos considerar muy seriamente el texto que estamos tratando, en qué parte del contexto de la salvación se encuentra, si se encuentra en el antiguo pacto o en el nuevo pacto. Und deswegen ist sehr wichtig zu bedenken, in welchem Zeitalter der Text, den wir gerade lesen, in diesem heilsgeschichtlichen Zeitstrahl liegt. Also liegt es im Alten Bund oder im Neuen Bund? Porque hay cosas del antiguo pacto que no son válidas en el nuevo pacto. Weil es gibt Sachen, die im Alten Bund bestehen, aber die keine Berechtigung im Neuen Bund mehr haben. Otro detalle que debemos considerar que a veces podemos pasar por alto es que el antiguo pacto no necesariamente corresponde al Antiguo Testamento y el Nuevo Pacto al Nuevo Testamento. Und etwas, was wir noch berücksichtigen müssen, was wir vielleicht manchmal vergessen, ist, dass der alte Bund und der neue Bund nicht unbedingt mit dem Alten Testament und dem Neuen Testament übereinstimmen. Hay pasajes, por ejemplo, hay libros en el Antiguo Pacto que no en el Antiguo Testamento que no corresponden al Antiguo Pacto, como por ejemplo el libro de Génesis o el libro de Job. Es gibt zum Beispiel im Alten Testament Teile, die noch nicht zum Alten Bund gehören, wie zum Beispiel Teile vom 1. Mose oder das Buch Hiob. Y así también en el Nuevo Testamento, como ya lo mencioné, hay partes de los evangelios o gran parte de los evangelios que pertenecen aún a la época del Antiguo Pacto, porque el Nuevo Pacto se constituye a partir de la muerte de Cristo y su resurrección. Und im Neuen Testament, in den Evangelien zum Beispiel, da gibt es auch Teile, die eigentlich zum Alten Bund gehören, weil der neue Bund ja erst mit dem Tod Jesu und seiner Auferstehung besiegelt wurde. Bueno, entonces nosotros vivimos en la época del Nuevo Pacto. Also es decir, wir leben ya no vivimos en la época del Antiguo Pacto. Wir leben jetzt im Zeitalter des Neuen Bundes, nicht mehr im Zeitalter des Alten Bundes. Pero aún no estamos viviendo en la época futura de la salvación que va a comenzar cuando Cristo regrese. Aber wir leben noch nicht in der zukünftigen Heilszeit, die erst beginnen wird, wenn Jesus wiederkommt. Entonces, por eso es importante que tengamos en cuenta la historia de la salvación, en qué parte, en el texto que estamos estudiando, a qué parte de la historia de la salvación corresponde. Deswegen ist es sehr wichtig, dass wir verstehen, wo der Bibeltext, den wir gerade lesen, sich befindet in dieser Heilsgeschichte Gottes. Por eso estas preguntas nos ayudan a identificar y darnos cuenta en qué parte corresponde de la salvación nuestro texto que estamos tratando. Diese Fragen könnten uns helfen dabei, zu identifizieren, in welchem Zeitalter der Heilsgeschichte der Text, oder der Abschnitt, den wir gerade lesen, sich befindet, wie wir das einordnen können. Bueno, esto todo lo que tiene que ver con el contexto. Das ist alles, was wir jetzt sagen über den Kontext. Ahora, no debemos olvidar que la Biblia, aunque fue escrita por hombres, es la palabra de Dios, que fue inspirada por el Espíritu Santo, como nos dice Pablo. Also wir dürfen nicht vergessen, dass die Bücher der Bibel nicht nur von menschlichen Autoren geschrieben wurden, sondern sie sind Gottes Wort.
ja, vom Heiligen Geist inspiriert. Y aunque la Biblia se compone por 66 libros, tiene un mensaje unitario, central. Obwohl die Bibel aus 66 Büchern besteht, hat sie eine einheitliche Geschichte. Es una unidad que tiene un hilo conductor que atraviesa toda la Biblia, desde Génesis hasta Apocalipsis. Es ist eine Geschichte, die einen Leitfaden hat, von 1. Mose an bis Offenbarung. Por eso la Biblia no puede contradecirse, debido a esa unidad que tiene. Deswegen kann sich die Bibel auch nicht widersprechen, weil sie ist eine Einheit. Bueno, entonces ustedes se estarán preguntando, pero ¿y qué pasa con aquellas aparentes contradicciones que parecen haber en la Biblia? Ja, da könnten einige von euch sich vielleicht fragen, ja, was passiert mit diesen, was ist los mit diesen scheinbaren Widersprüchen, die wir in der Bibel finden? Bueno, la respuesta es, bueno, debemos investigar un poco más a fondo para tratar de resolver y aclarar las aparentes contradicciones que hay. Ja, aber die Antwort ist, dass wir dann halt ein bisschen mehr, weiter, tiefer schauen müssen, um diese scheinbaren Widersprüche aufzulösen und zu klären. A veces en la Biblia misma encontramos respuestas a preguntas de un texto, pero las encontramos en otra parte de la Biblia o en otro capítulo más adelante. Und manchmal finden wir in der Bibel selbst Hinweise auf die Sachen erklären, die wir von dem Text, was wir gerade vielleicht nicht verstehen. Und diese Hinweise könnten vielleicht in anderen Bibelstellen weiter entfernt sein von der, die wir gerade lesen. Por ejemplo, en el libro del profeta Daniel se nos habla de una visión que ve Daniel de acerca de un carnero, de un macho cabrío, que son símbolos. Also zum Beispiel in Daniel haben wir eine Vision, die beschrieben ist, die einen Widder benutzt und einen Ziegenbock als Symbole verwendet. Ahora, más adelante en el mismo capítulo, diríamos en el contexto inmediato, se nos explica cuál es el símbolo, cuál es el significado de estos símbolos que se utilizan en esta visión. Und ein paar Verse weiter vorne, also im direkten Kontext, wird erklärt, was die Bedeutung dieser verwendeten Symbole ist. O por ejemplo, en el libro de Hechos de los Apóstoles, por ejemplo, allí se nos explica que el profeta Isaías, Isaías capítulo 53, se está refiriendo a Jesús. Oder zum Beispiel in der Apostelgeschichte 8, da wird uns erklärt, dass der Abschnitt in Jesaja 53 eigentlich von Jesus handelt. O, por ejemplo, en el Evangelio de Mateo se nos indica que la profecía que estaba dicha en Isaías ya en el Antiguo Testamento se refería a Jesús y que se cumpliría por medio de Jesús, aquella profecía. Und in Matthäus 1 lesen wir auch, dass die Prophetie von Jesaja im Alten Testament sich eigentlich auf Jesus bezog und durch Jesus erfüllt wurde. Y así, o sea, la propia Biblia muchas veces se explica y encontramos respuesta nada más que en el contexto mayor o en el contexto de la historia de la salvación. Encontramos respuestas a algunas preguntas que pueden surgir en un pasaje específico. Also deswegen auf die Art und Weise sehen wir, dass wir manchmal Antworten finden können in der Bibel selbst über den Text, den wir gerade lesen. Vielleicht im direkten Kontext oder in einem erweiterten Kontext oder in der gesamten Botschaft der Bibel. Aber die Bibel selbst erklärt sich da. Ahora, es cierto que hay algunos pasajes que son difíciles de entender y que incluso entre los eruditos, entre los teólogos, a veces no hay unidad para responder. Natürlich, es gibt auch Texte in der Bibel, Abschnitte in der Bibel, die sehr schwer zu verstehen sind und wo sogar die Gelehrten unterschiedliche Meinung haben, über was der Text bedeutet. Pero lo que sí está claro es que la gran parte de la Biblia es clara y comprensible. Aber was auch eindeutig ist, ist, dass der größte Teil der Bibel sehr deutlich ist und sehr klar zu verstehen ist. Y por eso que los pasajes claros de la Biblia siempre van a ser nuestro primer recurso para aclarar los pasajes que no son tan claros quizás.
Und deswegen sind die klaren Schriftstellen der Bibel, die klaren Texte in der Bibel immer unsere erste Adresse, wo wir Hilfe bekommen, um die unklaren Bibelstellen zu verstehen. Y por lo tanto no debemos usar, o mejor dicho, abusar de aquellos pasajes que son poco claros para tratar de dar interpretaciones de pasajes que son claros, por ejemplo. Und deswegen dürfen wir nie den Fehler begehen, solche Texte zu nehmen, die ein bisschen schwierig zu verstehen sind oder unklar sind, und dann mit diesen Texten Bibeltexte zu deuten, zu interpretieren, die eigentlich sehr klar sind. Un peligro es quedarnos a veces atrapados en estos detalles, examinar un pasaje aisladamente y perder de vista el cuadro completo y el peligro de no considerar el contexto general de la Biblia. Ja, also wir haben die Gefahr bei der Bibelauslegung besteht auch manchmal darin, dass wir uns im Detail stecken bleiben und eine Bibelstelle einfach isoliert ansehen und dabei das Gesamtbild, den gesamtbiblischen Kontext aus den Augen verlieren. Por ejemplo, ustedes conocen el Google Maps, por ejemplo. A veces hay un lugar que cuando lo miras muy de cerca, tú no sabes dónde se encuentra, en qué parte de Alemania. Zum Beispiel, ihr kennt ja alle Google Maps, und wenn du dir einen Ort ansiehst mit der ganz nahen Ansicht, dann hast du manchmal keine Ahnung, wo sich dieser Ort in Deutschland befindet. Pero si te distancias un poco, haces un zoom hacia agrandarlo, vas a tener una mejor comprensión a dónde se encuentra ese lugar. Aber wenn man dann mit dem Zoom ein bisschen rausgeht, dann wird es einfacher festzustellen, wo ungefähr dieser Ort sich befindet. Y a veces incluso si nos alejamos aún más, mejor vamos a tener la perspectiva, ¿dónde está ese lugar? Und wenn wir noch weiter rauszoomen, dann haben wir noch ein deutlicheres Bild, eine bessere Perspektive einzuordnen, wo dieser Ort sich befindet. Y lo mismo no puede pasar con la Biblia. A veces debemos verlo en el contexto general, en el contexto también de la historia de la salvación, y podemos entender mejor un pasaje que puede ser complicado de entender. Und genauso ist es mit der Bibel. Manchmal hilft es uns, den Gesamtüberblick zu sehen, die größere Perspektive, um dann diesen Text, diesen besonderen Text besser einzuordnen und verstehen zu können. Recuerda que la Biblia contiene una revelación que es progresiva. Y esto implica... Wir erinnern uns daran, dass die Bibel eine fortschreitende Offenbarung ist. Also Stück für Stück immer mehr. Por lo tanto, hay una relación muy grande entre el Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento. Deswegen gibt es eine sehr interessante Wechselbeziehung zwischen dem Alten Testament und dem Neuen Testament. Las revelaciones dadas en el Antiguo Testamento son fundamentales para comprender las revelaciones dadas posteriormente, ya en el Nuevo Testamento. Also die Offenbarungen, die wir im Alten Testament lesen, sind das Fundament für die Offenbarung, die wir nachher im Neuen Testament lesen. Es por eso que el Antiguo Testamento es el fundamento sobre el cual se construye el mensaje del Nuevo Testamento. Also no podemos comprender el Nuevo Testamento sin el Antiguo Testamento. Also deswegen ist das Alte Testament eigentlich die Basis, das Fundament, was wir brauchen, um die Botschaft des Neuen Testamentes, also die Botschaft vom Neuen Testament ist auf das Fundament vom Alten Testament aufgebaut, und wir müssen das Alte Testament verstehen, um die Botschaft vom Neuen Testament zu verstehen. Por eso debemos tener claro que en la historia de la salvación muchas cosas han sido reveladas cada vez más claramente. Ahora tenemos más luz que en el Antiguo Pacto, por ejemplo. Und so ist zum Beispiel in diesem ganzen Zeitstrahl der Heilsgeschichte wird immer zunehmend mehr offenbart, und deswegen haben wir jetzt im Neuen Testament natürlich mehr Licht, als wir früher hatten. Por eso debemos analizar o examinar las declaraciones del Antiguo Testamento a la luz del Nuevo Testamento. Und deswegen müssen wir auch die Aussagen im Alten Testament im Licht vom Neuen Testament betrachten. Dos ejemplos al respecto, la carta de Hebreos.
Zwei Beispiele, der Hebräerbrief. Vamos a entender mejor todo el sistema de sacrificio del Antiguo Testamento a la luz de Hebreos. Wir werden das ganze Opfersystem vom Alten Testament besser verstehen im Licht von dem Hebräerbrief. El segundo ejemplo, por ejemplo, es las profecías de Daniel. Das zweite Beispiel ist zum Beispiel die Prophezeiung in Daniel. Vamos a comprender mejor muchas de las profecías a la luz de la revelación que nos trae Pablo. Wir werden viele Prophezeiungen besser verstehen im Licht der Offenbarung, die uns der Paulus bringt. Y no al revés, no debemos interpretar Pablo a través de Daniel, sería un error. Und nicht andersrum. Wir können nicht den Paulus im Licht von den Prophezeiungen von Daniel interpretieren. Entonces siempre es importante considerar esto y estas preguntas que se he traído, poder considerarlas para ver el texto en el cual nos encontramos. Und hier sind ein paar Fragen, die hilfreich sein können, um zu verstehen, wo sind wir in dem Text, in der Bibel, bei dem Text, den wir gerade versuchen zu verstehen und zu lesen. Y por supuesto, es muy importante no menospreciar el contexto histórico en el cual fue escrita la Biblia, en el contexto cultural también. Und es ist auch ganz, ganz wichtig zu beachten, den geschichtlichen und den kulturellen Kontext, in dem der Text geschrieben wurde, zu der Zeit, als der Text geschrieben wurde. No podemos analizar tampoco la Biblia tan fríamente con nuestros ojos culturales de hoy e interpretarla a la luz de los ojos de hoy. Wir können nicht die Bibel einfach frei interpretieren mit unseren kulturellen Augen von heute, mit unseren geschichtlichen Augen von heute. Por eso, si nosotros ignoramos el contexto histórico, cultural, original, y leemos el texto desde la perspectiva solo de nuestra cultura, de nuestro punto de vista filosófico, nuestra manera de pensar actual, vamos a comprender parte o mal comprender el significado del texto. Also wenn wir diesen ursprünglichen Kontext ignorieren, wenn wir den Text nur aus der heutigen Perspektive unserer Kultur mit unseren philosophischen und religiösen Konzepten lesen, werden wir einen großen Teil der Bedeutung nicht verstehen oder wir werden ihn missverstehen. Considerar la cultura, las costumbres, los conceptos religiosos de la gente de aquella época. Es ist wichtig, die kulturellen Unterschiede, die religiösen Unterschiede der Leute der damaligen Zeit zu verstehen. Considerar también las diferencias históricas, cuáles eran los grandes imperios, por ejemplo, de aquella época, porque tenían mucha influencia en la tierra de Israel. Dann müssen wir auch die geschichtlichen Unterschiede beachten, die großen Reiche, die es gab, die die Welt beeinflusst haben, aber auch Israel beeinflusst haben. Y incluso, aunque nos parezca quizás algo mínimo, pero también trae mucha ganancia comprender las diferencias geográficas también que podemos encontrarnos con nuestra actual geografía actual acá. Also es erscheint vielleicht unwichtig, aber die geografischen Unterschiede zwischen heute und damals werden uns auch sehr viel Gewinn bringen, wenn wir die verstehen, wenn wir die Welt von damals auch verstehen, geografisch. Ahora, en la Biblia también encontramos mucha información histórica, por ejemplo, en el segundo libro de Reyes o en el segundo libro de Crónicas. Also die Bibel an sich gibt uns auch sehr viel geschichtlichen Hintergrund, zum Beispiel in 2. Könige oder 2. Chroniker. O el libro de Esdras y Nehemías también nos presentan el trasfondo histórico, por ejemplo, de los tiempos de los profetas del Antiguo Testamento. Ja, und vor allem auch Esra und Nehemia, die geben uns wirklich einen guten geschichtlichen Hintergrund über die Zeiten der Propheten vom Alten Testament. Y el libro de los Hechos de los Apóstoles también es importante entender todo el aspecto cultural, histórico, porque también es el trasfondo de la mayoría de las cartas del Nuevo Testamento. Und die Apostelgeschichte ist auch sehr, sehr wichtig, weil sie uns den Hintergrund, den historischen Hintergrund der meisten der meisten Briefe im Neuen Testament gibt. Ja, Lukas zum Beispiel, Apostelgeschichte.
Así que para comprender un poco mejor este aspecto cultural, histórico, también nos podríamos dejar ayudar, bueno, la Biblia misma, como ya mencionamos, nos menciona algo, pero también un diccionario bíblico o un atlas bíblico puede ser de gran ayuda. Also um diese kulturellen Unterschiede, die geschichtlichen Hintergründe und die geografischen Zusammenhänge herauszufinden, können wir die Bibel selbst zur Unterstützung und Hilfe benutzen, aber es gibt auch Bibellexikas und es gibt auch Landkarten oder vielleicht Bibelatlasse von der Zeit. Así que por eso les dejo estas preguntas también para considerar el aspecto cultural, histórico de la Biblia. Und deswegen lasse ich euch auch hier ein paar Fragen, die euch helfen werden, den geschichtlichen und kulturellen Hintergrund der Bibel besser zu verstehen. Ahora, el último aspecto que también debemos considerar cuando leemos la Biblia, que yo diría es uno de los aspectos también muy importantes que debemos considerar. Und nochmal ein wichtiger Aspekt, wenn wir die Bibel lesen, was ich jetzt noch erwähnen will, etwas, was sehr, sehr wichtig ist, wenn wir Bibel lesen. La Biblia contiene una gran, diversa y rica forma literaria en sus escritos. Die Bibel besteht aus ganz vielen interessanten und reichen verschiedenen Textarten. Que se conoce más conocido como los géneros literarios de la Biblia. Sie werden in der Theologie mehr als die literarischen Gattungen bezeichnet. Exacto. Por ejemplo, el texto, el género más conocido, por ejemplo, lo que más abunda en la Biblia es la prosa, por ejemplo, el texto narrativo. Zum Beispiel die häufigste literarische Art oder genau, die wir in der Bibel finden, ist die Prosa, also erzählender Text. Allí, por ejemplo, tenemos a los 5 primeros libros de Moisés, donde se nos narra, o sea, lo que pasó, lo que sucedió. Also zum Beispiel haben wir die ersten 5 Bücher Mose, die aus Erzählungen bestehen, also Narrative, wo uns einfach erzählt wird, was geschehen ist. Lo mismo, por supuesto, los libros históricos del Antiguo Testamento también encontramos narración de qué pasó, cómo aconteció las cosas. Genau, und dann haben wir auch noch die geschichtlichen Bücher im Alten Testament, wo uns auch erzählt wird, was da geschehen ist einfach. Pero bueno, también está otro género literario que podemos ver, por ejemplo, los libros poéticos que están en el Antiguo Testamento. Aber es gibt auch andere Textarten, zum Beispiel Poesie, wie wir auch haben im Alten Testament. Y por supuesto tenemos los libros proféticos, profetas mayores, profetas menores, 17 en total, ¿no? Libros proféticos del Antiguo Testamento. Und dann haben wir natürlich auch prophetische Bücher im Alten Testament, die großen Propheten und die kleinen Propheten. Y así en el Nuevo Testamento también tenemos libros narrativos, como son los primeros 5, ¿no? Los Evangelios y el libro de los Hechos. Und im Neuen Testament haben wir ebenfalls Erzählungsgeschichten, also Bücher, die Geschichten, Narrative enthalten, wie die ersten 5 Bücher des Neuen Testaments. Y después tenemos las cartas pastorales, donde encontramos la mayor enseñanza apostólica para la iglesia. Und dann haben wir natürlich auch noch die Briefe, die Episteln im Neuen Testament, die geschrieben wurden und die viele Lehrthemen enthalten für die Gemeinde. Y el único libro profético del Nuevo Testamento está el libro de Apocalipsis. Und das einzige prophetische Buch im Neuen Testament ist die Offenbarung. Ahora, ¿por qué es importante conocer esta diferencia de género narrativo? Und jetzt, warum ist es denn wichtig zu verstehen, die Unterschiede zu verstehen zwischen den verschiedenen Textarten? Porque los libros narrativos, la Biblia nos narra lo que sucedió, lo que aconteció. Weil die Prosatexte der Bibel, also die narrativen Texte der Bibel, die Erzählungen, uns einfach erzählen, was passiert ist. No nos dice lo que debió haber sucedido, por ejemplo. Die sagen uns zum Beispiel nicht, was hätte geschehen sollen.
o lo que debe suceder siempre. oder was immer geschehen soll. ¿Ya? Y a veces nos confundimos allí. En los géneros, en los libros narrativos se nos está relatando y a veces se nos relatan cosas que no debieron haber pasado desde el punto de vista de Dios, pero nos cuenta, esto sucedió con grandes hombres de Dios. Und da machen wir manchmal Fehler, weil wir lesen manchmal diese narrativen Texte und denken dann, dass diese, ja, und wir, also wir denken dann, diese Texte, das sollte so geschehen, aber es ist einfach nur eine Geschichte und eigentlich hätten Teile nicht so geschehen sollen, wie sie da aufgeschrieben sind aus Sicht Gottes, aber sie sind halt so geschehen. Das heißt aber nicht, dass sie so geschehen sollen, dass das gut war in den Augen Gottes. Debemos tener cuidado de hacer doctrinas, sobre todo con estos libros históricos. Und deswegen müssen wir ganz aufpassen, irgendwelche Glaubenslehren aus diesen narrativen Geschichten zu ziehen. Y así también considerar los libros apostólicos, los libros de las cartas apostólicas, porque allí normalmente está la enseñanza, las doctrinas y los mandamientos que Dios nos ha dejado para nosotros como iglesia. Genau, deswegen müssen wir auch aufpassen, eben wenn wir die Apostelgeschichte lesen oder wenn wir die Briefe lesen, da sind die Glaubenslehren, die Gott gelassen hat für die Gemeinde. Bueno, esta ha sido una visión general, como ustedes pueden darse cuenta. Es muy amplio la Biblia, su contenido, sus temas, pero por eso mismo debemos considerar cuando leemos un pasaje estos principios para no malinterpretar y, mejor dicho, para poder comprender mejor el texto bíblico. Also hier haben wir einen kleinen Überblick. Ihr seht, die Bibel ist sehr vielschichtig und das sind ein paar hilfreiche Prinzipien, die uns helfen, die Bibel besser lesen zu können, zu verstehen und richtig zu interpretieren. Y bueno, y algunos de estos ya vamos a comenzar a aplicar algunos de estos principios en las próximas semanas cuando tratemos el Pentateuco y sobre todo el libro de Génesis. Ya vamos a comenzar a aplicar estos principios. Así que les animo a leer desde ya todo el texto, por ejemplo, de Génesis para tener una perspectiva más global del tema. Und in den nächsten Wochen werden wir anfangen, diese Prinzipien anzuwenden, wenn wir anfangen, über das Pentateuch zu lesen und ganz besonders, wenn wir 1. Mose lesen zusammen. Und deswegen möchte ich euch ermutigen, wirklich den 1. Mose zu lesen in den nächsten Tagen. Bueno, y ahora tendremos un tiempo para conversar en grupos pequeños, 15 minutos, donde también hay preguntas que tratar respecto al tema. Und jetzt haben wir nochmal 15 Minuten in unseren Gruppen, wo wir nochmal Fragen stellen können über dieses Thema.